along LAMPS asang kipiji aphan retail outlet ahem kangpu. Moti Kanchi Lama aphan apran karmudet abangphu raikom saikhi arideng kachingnang. Rit along kehon arta ningkan 70 asarbura aphan apran karmut atum kachingnang. Kardom, pini Prime Time Birta angton pen chethan amik sinang. Langpi LAMPS kaparlo, West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi Umteli arong kedoprong arat atum aphan joike pen sang kecho-endun longji aphan pura KAAC EM Prodip Rongpi arideng pen retail outlet ahem kangpu amei padopon. Labangso sang kipi ahem kangpu amei along alohi sarpo aman pen KAAC EM Prodip Rongpi kachetongdun along Langpi LAMPS chunbang Gopal Gautam, Chinthong Mondol BJP along klembang atum pen danglok rong asar rup asar atum chetongdun rinti. Bangso ahut KAAC EM Prodip Rongpi kaningjepon atengke, nanglitum COVID-19 nangprim kachipiji aphan kaphere abang kali, ingprim kachipidun abangsi kenangpo. Athe COVID-19 avur kecheng lapen adunthu aphurun nangketong abangke jutanglo. Bonta non phurun kethom kevangji abangke phere memeji. Lasi nanglitum bangso COVID a-ingprim chipidun-et nangpo pusi mei along EM Prodip Rongpi pen ningjepon. Ilitum along first wave, second wave an vang-etlo. Kumbo phyo tip ladon u first wave, u ne second wave, u ne sin pen kom sin ba ar. Third wave kevangji apor nangletanglo, ba vangbomlo. Kasin balai ru kadang wan, kadang wan ha ru mentar tempat kun. Ilitum tebokhet West Bengal. West Bengal. Hadak ke non puta ekdom adivang si monit kithi. Doctor atum aphan along kaprek kaprek pen ke-ang, lason dun nangkok. Haka state West Bengal kumba phyo tip ba man kasni ketika kispat pun kibri kedang yap, bat doktor ke pun kam ha menta. Dak ilitum Assam abong arlo matabe keso nangbatbomlo. Kumju ane Assam jenggi ru kajingpang kadang jor nang jor man kasni. Nanglitum adivang da news endun long te adivang da keso labangso keso nangbatbomlo. Ada kipek khubor philak panyo iya man le kasni. Kithi kejang da lasonsi dobomlo. Kumju ka kibayap kibon pha. Lasi, laso keso bangke cepat jokji aphan ke ilitum vaccine and treatment. Nangta kada ben penlai nangta kajingpang kadon kam yang iwe pe ben sim injection. Laso vaccine en longte nangli ok ajakong abang ebuchot. Ada kisim ya kodiom ne u vaccine kamut ka kabor met jongphi ka pengklan ya kabor met jongphi ben lai nangta jingpang. Bangso aphi Umteli arat atum aphan akejoi pen sang kipipon ahut EM Rongpi asangho pensi rat aphan pi pajirdun. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Bokajan Police Station angkang kedamtang Phaikuni niphai 14 aningve Gharel Dubi along inut Moti Kanchi Lama arta ningkan 30 aphan apran karmudet abangphu aphan kedamtang Phaikuni niphai 22 arni raikom saikhi atum nep ingnangpon longlo. Kedamtang Phaikuni niphai 14 aningve Gharel Dubi along inut Moti Kanchi Lama aphan apran armudet pen aphi raikom saikhi atum komatong lapuson apran karmut asai keklem ne pu abang pangthekpon thekthedetlo. Bonta Phaikuni niphai 14 arni pen Bokajan Police atum dode sangsesi joijoi pen kiri tarlip asai dengponlo. Lapen birta enbomsi Gharel Dubi arong pen Margherita an kekat kachonghu inut Suresh Soren aphan haladak a-police atum pen chelangsi neplonglo. Raikom saikhi atum arideng kachingnang chek Suresh Soren aphan karju pater toka padopon ahut kachethan atengke Gharel Dubi along Nepali atum rong aje ajai me kedo ahut Suresh Soren abang hor kangri pen Moti Kanchi Lama aphan abang kacho-otji aphan kabor-i ahut kehang ase kethe hang aret amat kaprek atum nang-arjudun longlok na pu amatsi thengchoksi achethok berhet amat pathilotlo pusi chikobirpon. Halaso ahut inut Manik Lama abang thekdun longloksi tangka chohangdunlo. Lapen kithilot a-osopi ano jangsai hini lapen arnan isi ta thekponjoklo. Laso ahut inut ningkan 14 a-oso ta thekdun long pusi birta longdun. Laso ajok banghini Suresh Soren lapen Manik Lama atum aphan nep ingnangcheklo pusi raikom saikhi pen thanpon. পিছে তেওঁক লাষ্টত খবৰ পোৱা গ'ল তেওঁ মাৰ্ঘেৰিটাত পলাই আছে। যোৱাকালি আমি মাৰ্ঘেৰিটাৰ পৰা তেওঁক কাৰেক্ট কৰি আনো আৰু আনি তেওঁ সোধ-পোছ কৰাত গম পালোঁ যে এই ঘটনাটো সংঘটিত কৰি যেতিয়া তেওঁ সুৰেশ চোৰেণ ৰাস্তালৈ উঠি আহিছিল পথাৰলৈ, তেতিয়া মানিক লামা নামৰ এজন মানুহে চিঞৰ শুনি ওলাই আহি দেখিছে যে ই মানুহজনী মাৰি ৰাস্তাত ওলাই আহিছে। তেতিয়া মানিক লামাই তাক ধৰিলে, "তই মাৰ্ডাৰ কৰিছ, তই মোক পইচা দে, নহ'লে মই চবকে কৈ দিম।" তেতিয়া মানিক লামাই সুৰেশ চোৰেণৰ পৰা 400 টকা লৈ আহি মানিক লামা মনে মনে ঘৰত সোমাই থাকিলে। পুলিচকো নক'লে, গাঁৱৰ মানুহকো নক'লে, VDPকো নক'লে, যাৰ কাৰণে আমাৰ ডিটেক্ট কৰাত দিগদাৰ হ'ল আমাৰ। যদি প্ৰথম দিনাই তেওঁ আমাক কৈ দিলে হয় যে অমুকে মাৰিছে, তেতিয়া আমাৰ ইমান প্ৰব্লেম নাছিলে, আমি তাক ইয়াতে ধৰিব পাৰিলোঁ হয়, সি মাৰ্ঘেৰিটা পলাই যাব নোৱাৰিলে। এতিয়া মানিক লামাকো আমি গ্ৰেপ্তাৰ কৰিছোঁ, সুৰেশ চোৰেণকো গ্ৰেপ্তাৰ কৰিছোঁ। কেছটো অলমষ্ট কমপ্লিটেড। এতিয়া PM report আহিলে আমি কেছটো চাৰ্জশ্বিট দাখিল কৰিব পাৰিম দুয়োজনৰ বিৰুদ্ধে। Non Bokajan Police Station along bisi court an palepo puta police pen pachini ponthu. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Bokajan Police Station kaparlo kedamtang Phaikuni niphai 24 arni, arni kangsam porphai 5 malom inut Kavaram Taro arong along inut abangphu aphan ingnam a-ingnar kateng khengdun ajok apran armut tekangdetlo. Bangso ahut kethekdunlong atum pen kapachini pon ateng ke ahem pen kulat an kerosene kachonam damji aphan kebar ahutsi kopai kelangno pen ingnam a-ingnar kachetonglok amatsi apran armutdetlo pusi thanpon. Lapen apran kedamjoi abangphu abangke Adivasi akhei ta thek pusi ningjepon. Bangso aphuthak tebok terai atum pen ingnam raikom lapen police atum aphan birta pachinisi adim along an palidunlo. Bangso aphi raikom saikhi atum pen kethitang arpum humponsi postmortem aphan DMCH along an pondetlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phaikuni niphai 4 arni Diphu Police Station angkang Teron arong along inut arta ningkan 70 asarbura aphan apran karmu tekangdet abangphu bangkethom kachingnang. Kedamtang Phaikuni niphai 4 arni rit along kehon inut arta ningkan 70 Bura Teron pu asarbura aphan apran karmut atum aphan police atum kiri katarlip kesangse pin ajok ni 19 aphi bangso asarbura aphan apran karmut atum aphan nep longcheklo. Kachingnang longchek atum ke Jingnong Tisso arta ningkan 26, Dipsing Tisso arta ningkan 19, lapen Bison Bey arta ningkan 21 pusi pangthekpon. Alanglitum bangkethom aphan Disama lakha isi hini lapen Serlongjon pu prekjam adim along pensi neppon longlo. Lapen anparta laso ahut alanglitum ke-en lake ri pen kaselam ahele setame Sarpo Ingti arong along kedo inglong arit alongsi longdamlo. Halapu police atum bangkethom atum aphan ta Diphu Judicial Court along ponsi hem kangsam bengdam thotlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Tarabasa Bini Ingti arong amekar Babu Ingti pen Sonti Tissopi atum asopo akleng Roman Ingti alangli inut arjan kihi kethekser abangphu. Alangli adung ingni lun pen amatsi nangli mokhor ason thot arjan kihi kethek abangphu. Alangli Art School kangpu pen ove kimi atum aphan kethan ponji aphan aning kehang alam Karbi Anglong Live athengno nangpachinidun. Phuloni constituency kaparlo Tarabasa Bini Ingti arong amekar Babu Ingti pen Sonti Tissopi atum asopo akleng Roman Ingti arta 26, alangli Rukasen College pen BA angdeng chepa-ondunlo. Alangli kedamtang 2019 aningkan arjan kihi anatthu aning kehang parpik ajok amena jongjong pen penang an bor-iponlo. Bangso kabor-ipon ajok alangli inut portrait art, oil painting lapen modern art ahin kethekser abangphu chepamanponlo. Lapen art gallery kachepate along setame nong-e chepalongdunlo. Alangli kaningjepon ateng ke neli methang penang an kabor-ipon ajoksi neli lapu-an arjan hi theklo. Neli ke nahok ta lapuson school along kacharlidun puke ave pusi ningjepon. Sing College alongsi non abang ke BA peta nangpass lo, MA angdeng lo. Lasi alangli lapuson kethek, nelitum ke la Karbi Anglong Live pen sami lapuson kethek kiri atum aphan, lo charli thek atum aphan lapen lason art ahin punon, jutang jubat ahin punon nelitum man pen chipipon nelitum, lasi nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan sami kepaklangpon nelitum, lasi nelitum sami dak adim along anang humrilo. Lasi alangli ke art aputhak lapen alangli, ilitum labangso lamthe isi alangli sami ilitum arjupon nang. Te pu cameraman aphan, Oh, nangli men chethan tha. Oh, neli men ke Roman Ingti lo. Oh. Neli dak Ingti arong si hang the. Oh. Neli dan. Oh, te la ke-art ahin, jasemet ke-art, puson portrait ke-art ahin, komantu pensi nangli chechinilo? 2019 pen, aningkan lo si charli. Oh, la, te labangso kecharli ke konani art school pen charli ma? Oh, kali, ne mena, mena. Mena si kecharli? Oh, mena si charli. Chuang elang. Pini pungtung ma nangli local MAC aphan, mate MLA aphan? Oh, lason lo. Si la pini kacharli aning hang atum puson te pacharli te chok lo. Oh. Neli long tumi. Oh, ante nangliphan la art school, school along art teacher aphan pini appointment, mate school atum nanghang ma son? Neliphan nanghang hela. Nanghang helang di. Oh, lalo. Oh, lalo, lasi alanglitum, ladak Babu Ingti, dak arong amekar lo, lapen alangli ke inut ababa lo, lasi alanglitum asopo lo, la Roman Ingti, alangli penang an aningkan, ningkan hini pen alangli art ahin kethekpik abangphu lo. Lasi alangli, lalo alangli dak local MAC mate MLA aphan sitame alangli kachiningri abang lalo, alangli sonson ke artist aphan manpeng kechipi kenangsot, athema alangli kethekser ajoksi penang an alangliphan work order semen penang an longponlo. Lasi lason atum aphan ke alanglitum aphan sonson ke school along sitame isi workshop mate school, art school sitame kangpupon akenangsot, lasi lason akerap jongsi MLA ahin pen pini scheme pen alang kerap pon pon sonte, meparji pusi alangliphan alang sitame chiningrilo. Alangli ke monit abang kereng kelang pensi minute 15 angbong abang kereng asonthot arjan kihi kethek abangphu binong. Roman Ingti alangli art school kangpuponji aphan aning kehang do. Lasi art school kangpuponji aphan pura MLA Dorsing Ronghang along an kachiningri padopon. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.